Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Санкциты аххосӕй ӕргътӕ кӕй фылдӕр кӕнынц, уый тыххӕй кӕдӕм и бахъаст кӕнӕн ӕмӕ хъӕуты цӕрджытыл ацы уавӕр куыд фӕзынди? Истори ӕмӕ фидӕн куыд баст сты, стӕй ивгъуыд бонтӕ ма ферох кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ ис, уый тыххӕй дзурӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ-йы ӕмӕ куыд алы хатт, афтӕ абон дӕр нӕ камерӕйы цӕст арӕзт у хъӕутӕм. Ацы аз 35 августы онг ӕндӕр бӕстӕтӕм сӕкӕр ӕрвитӕн нал и. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы хицауад. Уыцы-иу рӕстӕг фӕлхасадон продукттӕн йӕ аргъ фӕци дыууӕ хатты фылдӕр. Уый закъонхӕлдыл нымад у ӕви нӕ? Иннӕ хъуыддаг та уый, ӕмӕ дыууӕ боны размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, ӕхсӕнадон транспорты аргъ фылдӕргӕнӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Цӕуӕггаг чи фӕзынаргъдӕр кӕна, уыдонимӕ цӕудзӕн хицӕн ныхас. Куыд сахаддзысты ӕппӕт ацы цаутӕ хъӕуккаг адӕймагыл? Дзырдӕн зӕгъӕм, хъӕууон цӕрӕг рӕстӕмбис нымадӕй раздӕр хостӕн мӕй кӕд 3 000 хардз кодта, уӕд ныр йӕ чысӕ равдӕлон кӕндзӕн 6-7 минӕй. Цы кӕнгӕ у ӕмӕ кӕдӕм цӕуой, ууыл дзурӕм нӕ программӕйы. Студийы нӕм кусы комкоммӕ бастдзинады телефоны фарстытӕ уын дзуаппытӕ дӕтдзысты Адӕмон фронты регионалон хайады ӕххӕстгӕнӕг комитеты сӕрдар Галиты Клим ӕмӕ монополиты куыст бӕрӕггӕнӕг службӕйы регионалон хайады пресс-секретарь Къудухты Заринӕ. Уӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдысты, уый тыххӕй. Клим, фӕнды мӕ нӕ уый дӕу уал фыццаг афӕрсын. Зӕгъӕм, ӕрвылбон цы продукттӕ фелхӕныс, хосы дӕр уынд, уыдонмӕ ма фӕстаг хатт дуканимӕ кӕд бацыдтӕ ӕмӕ сӕ аргъ куыд аивта? Уыцы ӕргътӕ бӕрӕг кӕнынмӕ алы бон дӕр бацӕуӕм. Уыцы хъуыддаг мӕнӕ фӕсарӕнты хца куы фӕзынаргъ и, уӕдӕй ма адӕм стыхстысты ӕмӕ чидӕр тӕрсгӕ дӕр фӕкодта, мӕнӕ йӕм цы хца ӕмбырд кодта цӕмӕдӕр, цӕйдӕр тыххӕй, уый йын куы фесӕфой, зӕгъгӕ, ӕмӕ иууылдӕр хъавыдысты цыдӕр балхӕнынмӕ, цӕмӕй ма фесӕфой, цӕмӕй исты товар, исты продукт сӕхимӕ ӕрбахӕссой ӕмӕ сын цӕмӕй лӕууа ӕмӕ сӕфт ма рцӕуой. Ӕмӕ уыцы афтӕ хӕлофдзинады тыххӕй райдыдтой дуканиты чи кусы, уыдонӕн дӕр, уыдон дӕр тыхсын райдыдтой уый тыххӕн ӕмӕ ӕнӕуый куыст куы цыди, уӕд сӕ ныхасгонд кӕимӕ уыдысты, мӕнӕ сын продукттӕ чи ласы скъладтӕм, уыдон азы дӕргъмӕ скӕнынц, баныхас кӕнынц договортӕ, ӕмӕ уыцы договортӕм гӕсгӕ цыдӕр объемтӕ сын фӕцӕуы. Ӕмӕ ныр адӕм бирӕ ӕлхӕнын куы райдыдтой, уӕд ахӕм рӕстӕг рауади ӕмӕ нал фаг кодта. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы продукттӕ уӕддӕр дуканийы уой, цӕмӕй сӕ балхӕнӕн уа, уый тыххӕй ӕргътӕ уӕлӕмӕ исын райдыдтой, цӕмӕй иу гыццыл уыцы хӕлофдзинад иу гыццыл ӕрсабырдӕр кӕной. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ рауади, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ уӕддӕр аргъ уӕлӕмӕ цӕуын райдыдта, цалынмӕ уыцы спрос кӕй хонӕм, нӕ уый цалынмӕ не рсабыр и. Ӕмӕ уӕд бирӕ ӕлхӕнын куы нал, куы нал ӕлхӕдтой бирӕ адӕм, уӕд аргъ дӕр ӕрлӕууыди, мӕ сабыргай хауын дӕр райдыдта. Эр дӕ фарстамӕ гӕсгӕ мах дӕр ӕй уынӕм, мӕнӕ фӕстаг ӕртӕ къуыримӕ схызтысты ӕргътӕ алы продукт алыхуызон, фӕлӕ уӕддӕр се ппӕт дӕр схызтысты. Ома экономикӕйы домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ йӕ адӕм фылдӕр куы агурой цавӕрдӕр товар, уӕд йӕ аргъ дӕр фӕнда дӕ ма фӕнда фылдӕр кӕндзӕни. Уый ныр мах сты, мах паддзахад кусы базарон экономикӕ ӕмӕ йӕ закъӕттӕм гӕсгӕ афтӕ у. Куыд фылдӕр агуры товар, адӕймаг уас йӕ аргъ уӕлдӕр кӕны. Ӕмӕ дзы уӕд чи уӕй кӕны, уыдоны пайда цӕмӕй ӕрхӕссой сӕхицӕн, уыцы хъуыддаг дзы нӕй уӕд? Цӕмӕй сӕхицӕн пайда скӕной ӕмӕ фылдӕр ӕхца бакусой? Ну, ӕгӕр, афтӕ ӕгӕр, ӕгӕр бирӕ чи архайы, мӕнӕ ныр нӕ паддзахад зын уавӕры, нӕ адӕм зын уавӕры сты. Ӕмӕ Уыцы хъуыддӕгты афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕнӕн нӕй ӕмӕ мӕнӕ спайда кӕнон мӕхицӕн. Ахӕм рӕстӕджы хъуамӕ товар чи уӕй кӕны, дуканитетты кӕй сӕ хицауад, уыдон иу гыццыл дӕр ахъуыды кодтой, ахъуыды кӕной ӕмӕ адӕммӕ фӕкӕсын хъӕуы. Ма семӕ ныхас кодтам ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, мах, дам, архайӕм ууыл, цӕмӕй тынг бирӕ ма схӕцӕм ӕргътыл, нӕ бон цас у, афтӕ сӕ дарӕм иу ран, цӕмӕй нӕхи кусджытӕ дӕр куысты баззайой, цӕмӕй мызд исой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ ма рауайа ӕмӕ сӕ кусджыты сӕ бон кусын нал у, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ иуыл, дам, тыхсӕм афтиддӕр, ӕндӕр, дам, нӕхи пайдайыл нӕ тыхсӕм. Ӕмӕ чидӕртӕ зӕрдиагӕй дзурынц, чидӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон нӕ дзурынц, фӕлӕ уыцы хъуыддагӕн ис хос афтиддӕр ӕркӕсын, мӕнӕ кӕм исынц, мӕнӕ чи кӕны товартӕ, чи сӕ аразы. Ӕмӕ уӕй сӕ чи кӕны, уыдоны ӕхсӕн ис цалдӕр къӕпхӕны. Ӕмӕ кӕцы къӕпхӕныл ӕгӕр бирӕ фтауынц аргъмӕ, уыдон хъӕуы бӕрӕг кӕнын, ӕмӕ уыдонмӕ хъӕуы загъд кӕнын, уыдонимӕ хъӕуы кусын, цӕмӕй уыцы ӕгӕр бирӕ ма исой. Коммӕ чи нӕ бакса, уыцы къӕпхӕнтӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ айсын хъӕуы. Айсын. Уыдоныл кусы нӕ республикӕйы монополиты куыст бӕрӕггӕнӕг службӕмӕ, уымӕй Зӕринӕй ныртӕккӕ фӕрсдзыстӕм. Фылдӕр кӕнӕм хъӕуккӕгты кой, нӕ нӕ программӕ баст у хъӕууон цӕрджытимӕ. Ӕмӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ уӕм хъастмӕ адӕм куы рбацӕуынц, уӕд дзы хъӕуӕй вӕййы, кӕнӕ уӕм фысгӕ ныккӕнынц, телефонӕй бадзурынц, нӕ зонын. Хъӕуккӕгтӕ дзы арӕх вӕййы? Телефонмӕ нӕм арӕх ӕрбадзурынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Вӕййы афтӕ бон ссӕдзиӕгтӕ дӕр вӕййынц дзӕнгӕрджытӕ. Хъӕутӕй бирӕ Мызурӕй нӕм дзурынц, Елхоттӕй нӕм дзурынц. Дыгуры районӕй нӕм тынг бирӕ фӕдзурынц. Арӕх хъаст кӕнынц, ома ӕргътӕ фӕзынаргъ сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Адӕм хъаст кӕнынц, сымах та уӕд цы бакӕнут, цӕмӕй адӕмы уавӕр Мах уыцы хъӕстытӕ ӕрвитӕм централон аппаратмӕ, ФАС-мӕ. Ӕмӕ фыццаг рӕстӕджы фылдӕр хъаст кодтой сӕкӕр кӕй фӕзынаргъ, ӕвиппайды кӕй схаста, уый тыххӕй. Ӕмӕ иннӕ регионтӕй дӕр афтӕ цӕуы информаци централон аппаратмӕ. Уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдис фылдӕр сӕкӕры тыххӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ, ацтӕккӕ централон аппафас России сбӕрӕг кӕндзӕн заводӕй дуканийы тӕрхӕгмӕ куыд хӕццӕ кӕны сӕкӕр ӕмӕ уыцы фӕндаг. Ома нырма уый бӕрӕггонд нӕма ӕрцыди? Тагъд рӕстӕджы уыдзӕн. Нырма абоны бон дзы нырма хатдзӕгтӕ нӕма скодтой ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах дӕр. Уӕдӕ хатдзӕгтӕ куы скӕной, уӕд нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ сӕкӕр аргъ ӕрхаудзӕни. Зӕгъӕн ис афтӕ. Йе рхъуыддаг ма сӕ мидӕги ноджы ӕрӕджы нӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзты министр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ӕргътӕ тынг не схызтысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хъусынгӕнинаг равӕрдтой социалон хызты информацион порталтӕ кӕй хонынц, уый ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой адӕм уыцы хъусынгӕнинаг куы бакастысты, уӕд сӕ зӕрдӕйы тыппыртӕ суагътой ӕмӕ дзурын райдыдтой, фемӕхстысты сӕ маст, сӕ хуылфы нал цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъынц иутӕ, ӕргътӕ 100% фылдӕр сты. Хойраг дӕр ӕмӕ гигиенӕйы продукттӕ дӕр. Алагиры дуканийы зӕгъынц, 10 000 соммӕ ввахс балхӕнӕн и ссады голлаг. Къабуска иу ран кӕны 70 сомы, иннӕ ран 90 сомы. Хицауад, зӕгъынц, кӕдӕм кӕсынц ӕмӕ ӕппӕтӕй къаддӕр процент бафтыдтой, зӕгъгӕ, уый кӕм федтой, зӕгъгӕ. Бирӕ ахӕм ныхӕстӕ кӕнынц адӕм, уымӕн ӕмӕ ӕргътӕм кӕсынц, дуканийы нӕ вӕййынц, хицауад уый цавӕр ныхӕстӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Клим, ацы хъуыддаг афтӕ алыхуызон цӕмӕ сывзӕрди? Иуӕй, хицауады уӕнгтӕ афтӕ зӕгъынц, зынгӕ не схызтысты ӕргътӕ, адӕм та иннӕрдӕм дзурынц. Чи цӕуы раст, ӕууӕндӕн кӕуыл и? Ӕрмӕна кӕд фӕстаг информаци кой кӕнӕм, уӕд экономикӕйы министр кодта къуырийы, къуырийы дӕргъы куыд схызтысты ӕргътӕ, уый кой кодта. Мӕ ӕвӕццӕгӕн адӕмтӕ бамбӕрстой йӕ райдайӕн ӕртӕ къуырийы размӕ. Ӕртӕ къуыримӕ куы нымайӕм, уӕд фылдӕр схызтысты. Фӕлӕ Ацы цифрӕтӕ уыдон сты мӕнӕ фӕстаг къуырийы, кӕцы бӕрӕг кодтой, уый. Ӕмӕ ӕрмӕнӕ цӕй кой кӕныс, къабуска, науӕдз сомы, ахӕм ӕз нӕ фермӕ нӕм горӕты дуканиты 57 сомӕй федтон мӕнӕ ӕндӕрӕбон мӕхӕдӕг уыдтӕн дуканийы, мӕ аргъ уыди къабускайы. Рӕй кӕд хъӕуы чидӕр афтӕ бирӕ зынаргъдӕрӕй уӕй кӕны, уый у афтиддӕр уыцы дуканийы кӕнӕ дуканигӕс, кӕнӕ йӕ хицау. Ӕдзӕсгомдзинад, нӕ? Ам, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы базары дӕр ахӕм аргъ нӕй. Хӕрзрӕджы чызджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ хъаст кодтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ борщ кӕй хонынц, нӕ, сырх борщ. Иомӕн ацыдысты горӕты ӕлхӕнынмӕ, хъацӕнтӕ сын фӕхъӕуы, ӕмӕ схардз кодтой 500 сомы. Ахӕм хабар дӕр уыди, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм тыхсынц уыцы хъуыддӕгтыл. Фӕлӕ иугӕр хъӕуты кой ракодтам, Зӕринӕ, ды загътай, Мызурӕй нӕм хъаст ссыди, зӕгъгӕ, махмӕ дӕр Уӕлладжыры комӕй фӕдзырдтой ӕмӕ загътой, уӕ хорзӕхӕй ӕрцӕут ӕмӕ бавдисут, махмӕ ӕргътӕ куыд схызтысты, уый, фылдӕр сӕкӕры кой кодтой. Нӕ уацхӕссӕг уырдӕм ацыди ӕмӕ федта, уавӕр дзы куыд у, уый. Бакӕсӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Ацы аз февралы Уӕрӕсейы фӕзынаргъдӕр сты дзул, сӕкӕр, халсартӕ ӕмӕ ӕхсырхӕринӕгтӕ. Уӕвгӕ, бафтыд ӕппӕт товартӕргътыл дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕзынд нӕ республикӕйы базарадыл дӕр. Уыцы уавӕр сӕвзӕрд хъӕуты дӕр ӕмӕ адӕм тыхсынц ӕмӕ кӕмдӕрты къухамӕлттӕ кӕнынц. Фӕзынаргъ сты мӕнӕ дзул дӕр фӕзынаргъ и, сӕкӕр, мӕнӕ доширактӕ дӕр. Фӕзынаргъ и тынгдӕр уӕртӕ сметанӕтӕ. Сметана, ӕхсыр, цыма кефир дӕр фӕзынаргъ. Мӕнӕ выпечкӕйыл дӕр бирӕ цыдӕртӕ. Фӕлӕ алы ран афтӕ нӕу. Зӕгъӕм, Буроны дуканийы ӕргътӕ нырма фылдӕр нӕ кӕнынц, кӕд сӕкӕр 90 сомӕй исынц, уӕд ӕй уый та кӕнынц 95-ӕй. Уӕдӕ ласӕггаджы хӕрдзтӕ дӕр рох нӕ хъӕуы. Дукани бӕрцы нӕ фӕзынаргъдӕр сты, ӕрмӕстдӕр сӕм сӕкӕр фӕзынаргъдӕр и фондз сомы фылдӕр. Ӕндӕр иннӕ ӕргътӕ куыд уыдысты, афтӕ баззадысты. Уымӕн ӕмӕ адӕмы мӕгуырдзинад ӕмбарынц мӕ ӕргъты уӕлӕмӕ не схӕцыдысты. Ерыс ацыдтӕн ӕндӕрӕбон Алагирмӕ ӕмӕ дукани тафарсонмӕ кӕм уыди 95, кӕм уыди 115 сӕкӕр. Буроны афтӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕуты сӕкӕр тынг фӕзынаргъ. Хъӕууон хӕдзарады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон сӕкӕркӕнджытӕ сӕ хойраг лӕвӕрдтой 36 сомӕй, уӕдӕ абон та 47 сомы у. Ӕхсӕры хӕринӕгтӕ нӕ, уый дын мӕнӕ дзидза, дыргъӕй, алцӕмӕй дӕр. Адӕм куыд уыдзысты, мӕ кӕсӕг сӕм цӕуыннӕ и, уый дӕр фарстат хицауадмӕ. Бирӕ продукт нӕхӕдӕг сыл архайӕм, нӕ, фӕлӕ сын ахӕм аргъ цӕмӕй. Фылдӕр кӕнынц хосты аргъ дӕр. Уый тыххӕй нын дзурынц Мызуры цӕрджытӕ дӕр. Кӕд мын нырмӕ хъуыди 3 мины, мӕй 4 мины, тӕккӕ 6 мины хостӕн фидын хъӕуы. Нымӕц дӕр бирӕ нӕй хостӕн. Нӕ кусӕг афтӕ фӕзӕгъы, мӕнӕ, дам, адӕм куы рбацӕуынц ӕмӕ куы фӕагурынц хос, уӕд, дам, сын нӕ йӕм ӕви иу къопп ӕрбаластой, дыууӕ къопп ӕрбаластой ӕмӕ райсоммӕ дын ӕрбаластой. Уӕрӕсейы афтекты феврал кӕронӕй мартъийы астӕумӕ медицинон хостыл иумӕйагӕй бафтыд 2%, кӕцыдӕр хицӕн хостыл та 40%, хъусын кӕнынц нӕ бӕстӕйы ӕнӕнизхъахъхъӕнынады министрадӕй. Фӕлӕ дзы ис иу хорз хъуыддаг – ӕнӕмӕнгӕй хъӕугӕ хосты аргъыл нӕ бафтыд. Хъуыддаг сбӕрӕг кӕныны тыххӕй федтам Дзуарыхъӕу афтек. Абоны уавӕрмӕ гӕсгӕ мах аптекӕй ӕргътӕ нӕ фӕуӕлдӕр сты. Куыд уыдысты, афтӕ сты. Йӕ нӕхи районы бирӕ рӕтты нал и аптекӕтӕ, Црау дӕр нал и, Ногхъӕу нал и, ӕмӕ ма ӕндӕр рӕтты, ӕмӕ адӕм тухӕнӕй мӕлынц, аптекӕ сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй. Абон базарад афтӕ у, ӕмӕ алцыдӕр кӕрӕдзимӕ баст у: куыстуӕттӕ, сӕ фӕрӕзтӕ, хойраг чи кусы, уыдон, дуканигӕстӕ. Ӕмӕ ӕмгуыстады исты куы фӕкъуылымпы вӕййы, уӕд фӕфылдӕр вӕййынц хӕрдзтӕ дӕр. Ӕмбарӕм ӕй, абон ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ куыстуӕтты цы ӕгъдауӕй куыстой, уый фӕкъуылымпы ӕмӕ авналӕнтӕ дӕр фӕкъаддӕр сты. Фӕлӕ уавӕртӕй чи пайда кӕны ӕмӕ адӕмӕй чи стигъы, сбирӕ сты уыцы амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр, ӕмӕ уыдоны ӕфхӕрын у паддзахады хӕс. Уыртаты Сӕрмӕт, Бититы Давид, Олеся Разбитнова сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ нӕ уацхӕссӕг афтӕ зӕгъы, ӕмӕ ӕдзӕсгом митӕ чи кӕны, уыцы уӕйгӕнджыты хъуамӕ паддзахад ӕфхӕра уыдоны куыст у. Цӕгӕйдӕр афтӕ уыдзӕнис, мӕ нӕ зӕрдӕ цӕуыл дарӕм. Ома тугмондаг не стӕм, фӕлӕ адӕймаджы фӕнды, цӕмӕй алцыдӕр уа раст, закъонмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр ӕргътӕ ма уой. Уымӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, ӕмӕ йе дуканигӕс чи у, уый йӕхӕдӕг ӕлхӕны йӕ товар ӕмӕ йын йӕхӕдӕг ӕвӕры йӕ аргъ. Ома иу дукани кӕд зынаргъдӕр у, иннӕйы къаддӕр асламдӕр у, уӕд адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, асламдӕр кӕм у, уым куы ӕлхӕной, ӕмӕ иннӕ дуканимӕ куы нӕ цӕуой, уӕд ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр йӕ аргъ фӕкъаддӕр кӕндзӕн. Дзӕсгом хъуыддаг цӕй мидӕг ис, кӕд ӕмӕ дыууӕ магазин, дыууӕ дукани кӕнӕ фылдӕр ӕмдзырд бакӕной ӕмӕ йыл ӕмхуызонӕй ысхӕцой сӕ ӕргътыл, уӕд хъӕуы уыдзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Кӕнӕ, зӕгъӕм, егъау магазин у, сетевойтӕ кӕй фӕхонынц, ӕмӕ уый диктоват кӕны, зӕгъон уырыссагау диктоват кӕны йӕ ӕргътӕ, уӕд уый дӕр закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрцӕуа ӕфхӕрд. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, хъуамӕ ӕрцӕуа ӕфхӕрд ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм сымах кӕсут, нӕ? Уыдон хауынц монополиты ныхмӕ службӕйы. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, кӕд сбӕрӕг уыдзӕни, ӕгӕр бирӕ рӕстӕг нӕ рацӕудзӕни, цалынмӕ сымах уый раиртасат, уӕдмӕ адӕмӕн се хца фӕуд кӕндзысты, хъуыддаг уый мидӕг и. Мӕ ныртӕккӕ бирӕ адӕмӕн цы ӕвӕрд сӕм уыди, уыцы хцатӕ фесты, ӕргътӕ та дӕлӕмӕ нӕ хауынц. Мӕ уый тыххӕй фӕрсынц, кӕдӕм кӕсынц хицауад, монополитӕм цӕстдарӕг бӕрӕггӕнӕг куыстуат дӕр. Махмӕ ахӕм республикӕйы заводтӕ нӕй, кӕцытӕ аразынц, уымӕ поставщиктӕ кӕй хонынц, уыдон мӕнӕ Клим куыд бафиппайдта, кӕд ӕмӕ уыцы фӕндагыл кӕмдӕр фӕуӕлдӕр вӕййынц, уӕд уырдыгӕй дарддӕр афардӕг вӕййы уӕлдӕр аргъ. Сӕхӕдӕг ӕм кӕмдӕр кӕм бафтауынц, нӕ уымӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй уый сбӕрӕг кӕнӕм, уый тыххӕй абоны бон нӕ хӕс мах бӕрӕг кӕнӕм республикӕйы мидӕг, кӕд баныхас кодтой заводтӕ кӕнӕ оптовиктӕ кӕй хонынц, уыдон. Абоны бон мах нысан кӕнӕм ӕргътӕ, нӕ хӕс уый у ӕмӕ сӕ ӕрвитӕм централон аппаратмӕ. Уым кӕсынц хъуыддагмӕ, уым ӕмӕ сӕкӕр дӕр зӕгъӕм, сӕкӕр сисӕм кӕнӕ макарон, ссад, республикӕйы ницы аразынц. Махмӕ цӕуынц иннӕ республикӕтӕй, иннӕ регионтӕй. Зӕринӕ, мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, ахӕм дукани кӕнӕ куыстуаты бафиппайдтат, ӕмӕ закъон чи халы, ӕгъдау чи халы, ахӕмты. Мӕнӕ йыл уӕ цӕст ӕрӕвӕрдтат, мӕнӕ ма адӕм гыццыл бакӕсдзыстӕм, ӕмӕ фхӕрд баййафдзынӕ. Ахӕм куыстуӕтты нӕм и? Мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ куыд бафиппайдта, доллар не схызт ӕмӕ алчидӕр ӕмдзырд нӕ бакодтой. Ома нӕма абоны бон нӕ рабӕрӕг кодтам ӕмӕ дыууӕ кӕнӕ фылдӕр магазин ӕмдзырд бакодтой. Алчидӕр ӕлхӕны уыцы товар зынаргъдӕрӕй ӕмӕ уӕй кӕны зынаргъдӕрмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕр ӕм фондз сомы фтауы, чидӕр та йӕм 15 сомы фтауы, уый уже алкӕмӕн дӕр йӕ цӕсгомы цъар куыд у, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй ма Клим нӕ программӕйы разӕй дзырдтам, цалдӕр дуканийы сты, бынтондӕр чи не схӕцыди йӕ ӕргътыл, ахӕм дуканитӕ. Уый ныхас бакодтой нӕхи республикӕйы хицауад ӕмӕ фондз сеткӕйы, уый уӕртӕ Забава, Стейтӕн, Наш, Гурман, стӕй Ну, кӕцыдӕр дуканитӕй, стыр дукани. Чиба, Чиба, о, уыдон. Ӕмӕ баныхас кодтой мӕ 12, эдӕ чи сты, 12 товары. Номхыгъды 12. Ну, мӕнӕ фыццаджыдӕр адӕймаджы цы хъӕуы, мӕнӕ цӕмӕй йӕм йӕ къухнийы уа ӕмӕ дзы хӕринаг скӕна. Уыдон, цӕмӕй уыцы 12 товармӕ аргъ ма фтауой, Ӕппындӕр. Ӕппындӕр. Мӕнӕ цы аргъӕй ӕлхӕнынц, уыцы аргъӕй цӕмӕй ӕлхӕной. Ӕмӕ уыцы баныхасгонд ӕр мӕнӕ ӕххӕст кӕнынц се ппӕт дӕр, чидӕр хуыздӕр, чидӕр ӕвзӕрдӕр, фӕлӕ уыцы дуканитӕм куы бацӕуа адӕймаг, уӕд дзы йӕ бацӕуӕны ис стыр стенд ӕмӕ дзы фыст сты, кӕцы товартӕ уӕй кӕнынц ӕнӕ наценкӕ. Ӕмӕ дарддӕр куы бацӕуай дуканимӕ, уӕд мӕнӕ полкӕтӕ кӕм райдайынц, уым дӕр ценникыл фыст вӕййы, мӕнӕ ацы товар уӕйгонд цӕуы ӕнӕ наценкӕ. Ӕмӕ йӕ бон у равзарын, кӕд ӕй уыцы гречкӕ кӕнӕ уыцы рис кӕнӕ уыцы дзидза, уыцы айк йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд ӕй исы. Кӕнӕ та ӕвзары ӕндӕр искӕцы. Ис дзы цы равзарай, уый дӕр дзы ис, дефицит нӕй, мӕхӕдӕг цы федтон, уый. ӕвзарын сӕ бон у, мӕнӕ дефицит нӕй ницы. Уый сты Дзӕуджыхъӕуы уыцы дуканитӕ, фӕлӕ хъӕуты цӕрджыты уавӕр та гыццылындӕр у. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм чысыл ӕрфарстмӕ. Иннӕ адӕмы дӕр бафарстам, цӕмӕй тыхсут, ӕргъты уавӕр куыд у, цы нын загътой ӕмӕ нын цы радзырдтой, уымӕ дӕр та бакӕсӕм табуафси. Махмӕ сӕкӕрмӕ масло йеддӕмӕ нырма ницыма фӕзынаргъ. Уый тыххӕй ме горӕтӕй афтӕмӕй ӕрласӕм. Выпечкӕмӕ дӕр какао кӕмӕ хӕццӕ кӕны, мӕнӕ шоколад, какао кӕмӕ хӕццӕ кӕны, ахӕм продукттӕ фӕзынаргъ сты. Мӕ нӕхи дуканигӕсты аххосджын кӕнын мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ уыдон кӕцӕйдӕр ласынц ӕмӕ сӕ кӕм балхӕнынц ӕмӕ сӕ кӕцӕй ласынц, уым зынаргъ куы уа, уӕд сыл уыдон дӕр сӕхи процент бафтауынц. Сӕкӕр тынг фӕзынаргъ и, къофитӕ, чайтӕ. Цыбыр дзы ныхасӕй иууылдӕр бонӕй-бонмӕ алы бон дӕр зынаргъӕй-зынаргъдӕрӕй ласынц. Стопроцентно дӕр фӕзынаргъ сты, афтӕтӕ дӕр и. Дыргъы халсартӕ нӕхи Уӕрӕсейы цы кӕнынц, уыдон дӕр. Алцӕуыл дӕр ивынц, алцӕуыл дӕр. Ӕрбацу мӕнӕ дуканитӕм, обычный кофе 93 рубля, уый цы хабар у? Уӕдӕ йын аргъ къабузка 100 рублей. Уый куыд у ӕмӕ Ирыстоны хъуамӕ афтӕ хъуамӕ уа? Уый та нӕ хъӕууон уӕйгӕнджыты хуымӕтӕг адӕмы хъуыдытӕ. Нӕ режиссертӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой, кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй студимӕ ракӕнӕм. Алло? Алло. Дӕ изӕр хорз, дӕ хорзӕхӕй дӕ фарст нын фехъусын кӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд дӕхи дӕр бацамон. Мӕнӕй зӕгъыс? Дӕуӕй зӕгъын, о. Хъусӕм дӕм. Ногӕй дзурон? О, кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбырӕй. Ага, уе зӕртӕ хорз ӕмӕ дзӕбӕх ут. Мӕнӕ телевизормӕ кӕсын ӕмӕ хъусын ӕмӕ фӕзӕгъынц уым, ӕргътыл, дам, бирӕ нӕ бафтыд, зӕгъгӕ. Куыд сыл нӕ бафтыди? Сметана 68-ӕй кӕй ӕлхӕдтон, ведерочкӕ, Йойер у 110 рублей. Уӕдӕ Божий коровкӕ йӕ творог ӕмӕ йӕ ӕлхӕдтон уый дӕр 68-ӕй, ныр у 80 с чем-то, ӕмӕ ма йӕ вес дӕр ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц нал у, фӕкъаддӕр ӕй кодтой. Алцӕуыл дӕр бафтыди, цӕмӕ афтӕ зӕгъынц, то бирӕ нӕ бафтыд. Сомтӕ сыл нӕ бафтыд, дыгай сомты сыл нӕ бафтыд, фӕлӕ сыл бафтыди 50 100 рублей сыл хостӕ дӕр афтӕ, туджы алцыдӕр. Ма адӕм цы кӕной, нырма йӕ афтӕ не мбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ афтӕ куы ахӕсса, уӕд нын уыдзӕни тынг зын. Прямо афтӕ адӕймагмӕ кӕуын ӕрцӕуы, раст зӕгъгӕ, кӕуын. Бузныг, бамбӕрстам дӕ. Клим, ӕвӕццӕгӕн ды зӕгъдзынӕ цавӕрдӕр ныхӕстӕ. Афтӕ куы нӕ зӕгъӕм, не схӕцы. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, Эдма, ӕрмӕг йӕм дзырдтой, уый бӕрӕг у. Уым бирӕ эддзынӕй, бирӕ кусын дзы ницӕуын хъуамӕ ӕддӕмӕ рауайӕм фен тынг срӕзтысты. Фыццаджыдӕр уый импорты тыххӕй. Уый тыххӕн ӕмӕ нӕхи Уӕрӕсейы, Ирыстоны дӕр цы аразынц, уӕддӕр дзы цыдӕр хай ис ахӕм, ӕмӕ импорт, импортный хай у. Фӕсарӕнтӕй нӕм цӕуы. Уый у кӕнӕ оборудовани, кӕнӕ технологи, кӕнӕ цыдӕр компонент нӕм дзы цыдӕр уӕддӕр ис ахӕм, кӕцы фӕзынаргъ и. Ӕмӕ уый цӕмӕй продуктӕн йӕ аргъыл ма фӕбӕрӕг уа, уымӕн гӕнӕн нӕ уыди. Мӕнӕ риуыл хъӕуы паддзахады мидӕг бацархайын, бакусын, цӕмӕй уыдӕттӕ мӕнӕ нын цы нӕ фаг кӕны, уыдон паддзахад йӕхӕдӕг цӕмӕй аразын райдайа, уыцы производствотӕ цӕмӕй саразӕм паддзахаджы мидӕг. Рӕстӕг рацӕудзӕн, о, рӕстӕг рацӕудзӕн, фӕлӕ нӕ бон уый саразын. Кӕнӕ сӕ баивын хъӕуы ахӕм технологитӕй, кӕцытӕ нӕм ӕрбацӕудзысты ӕндӕр паддзахадтӕй. Махимӕ хуыздӕр чи цӕры, мӕнӕн хуыздӕр условитӕ чи радта, кӕнӕ сӕ уыдоныл баивын хъӕуы, кӕнӕ сӕ нӕхицӕн аразын хъӕуы. Клим, адӕмы фӕнды, адӕмы фӕнды фехъусын дзуапп, ӕргътӕ фӕстӕмӕ рхаудзысты ӕви нӕ. Ӕмбарӕм ӕй, дзуапп ын фӕццӕгӕн ӕххӕстӕй ды дӕр нӕ ратдзынӕ, Зӕринӕ дӕр нӕ ратдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр адӕмы фӕнды фехъусын, ӕргътӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр уыдзысты, фӕлӕ уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг дӕр бирӕ ма лхӕн. Мӕнӕ дӕ цас хъӕуы, уый бӕрц балхӕ. Ерӕй не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ? Иу къопп гречкӕ, иу къопп рис, иу къопп сӕкӕр дын цас фаг у, нӕ? Кӕмӕн у мӕйы фаг, кӕмӕн у къуырийы фаг. Нӕ хъӕуы голджытӕй ӕлхӕнын. Голджытӕй куы лхӕнӕм, алцыдӕр нӕ хӕдзары куы мбырд кӕнӕм, уӕд никӕй фаг суыдзысты. Мӕ уӕд ӕргътӕ дӕр уӕлӕмӕ бырдзысты. Афтид себестоимость, дано, фӕлӕ спрос. Спрос уӕлӕмӕ рӕзы, мӕ аргъ дӕр уӕлӕмӕ рӕзы. Фыццаджыдӕр уал уый, мӕ алкуыдӕр ӕй дзурӕм, телевидени, радио. Ис фаг, алкӕй фаг дӕр и, фӕлӕ ӕгӕр бирӕ нӕ хъӕуы ис. Хӕлоф ма кӕнут. О, о, ёй фыццаджыдӕр ёй уал хъӕуы сӕры. Уый фӕстӕ та уже мӕнӕ импортный цы и, уыдон хъӕуы паддзахадӕн йӕхицӕн райдайын аразын. Ууыл рацӕудзӕн рӕстӕг. Ногӕй та нӕм ӕрбадзырдтой, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ныхасы бар ратдзыстӕм. Алло, дӕ изӕр хорз? Алло, дӕ изӕр хорз. Ӕз дзурын мӕ ОПХ-йы, цӕрын ОПХ-йы, мӕ дзы ис магазин «Пятачок». Уыцы, уыцы магазинмӕ уал исчи рацӕуӕд мӕ ма фенӕд, цы диссаджы ӕргътӕ дзы уый. Къабускай кило у 100 рублей, фӕткъуытӕ 110 рублей. Дзул 26 рублей, иннӕ иннӕ ӕргътыл нал дзурын уже. Бамбӕрстам, нӕ бамбӕрстам, ОПХ уый кӕцы рани, кӕцы район у? Цавӕр район уый? Михайловскмӕ ОПХ, ага. Дзӕуджыхъӕуы ис ӕви Мӕнӕ Беслӕнмӕ цӕугӕй институты бакомкоммӕ. Хорз, бамбӕрстам дӕ. Бузныг. Клим куыдӕй зонын, афтӕмӕй хӕрзцыбырӕй нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Адӕмон фронты уынгтӕ уыцы хъуыддӕгтӕм сӕ цӕст нӕ дарынц, уый уӕвӕн нӕй? Фӕнӕ мах цалдӕр дуканийы равзӕрстам алы бон дӕр. Бацӕуӕм, ӕргътӕм ӕркӕсӕм, скӕнӕм отчет ӕмӕ йӕ арвитӕм Мӕскуымӕ дӕр, стӕй ам нӕхи Министерство экономикимӕ ма сӕ бӕрӕг кӕнынц, анализ сын кӕнынц ӕмӕ иуӕрдыгӕй сбӕрӕг вӕййы, цавӕр дарддӕр цы аразгӕ у дарддӕр, иуыл архайынц нӕхи правительство дӕр, Уӕрӕсейы правительство дӕр. Ӕмӕ ӕз дуканимӕ дӕр бацӕудзыстӕм, ӕмӕ сӕ иу гыццыл сӕ афтӕ иннӕ ӕргътимӕ сӕ афтӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Мӕ дзы кӕд цӕгӕйдӕр мӕнӕ ацы сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕ уӕд фӕхабар кӕндзыстӕм. Хорз, бузныг. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и, ӕмӕ ма нӕ фӕнды зӕгъын хатдзӕгтӕ скӕнын нӕ ныхасӕн. Куыд фехъуыстам, афтӕмӕй ӕппӕты сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг хӕлоф ма кӕной, продукттӕ фаг сты, Рӕстӕг рацӕудзӕни, нӕ уазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй. Гӕнӕнимӕ тынг цыбыр рӕстӕг нӕ бахъӕудзӕн уымӕн, фӕлӕ дзӕвгар. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй фӕстӕмӕ нӕ къӕхтыл слӕууӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы аргъ кӕнын кӕрӕдзийӕн дӕр, стӕй кӕрӕдзимӕ хъусын. Ӕмӕ мӕнӕ хъӕуккӕгты кой кӕнӕм, кӕд гӕнӕн и, уӕд хъӕуккӕгтӕн уал сӕ бон ссӕуын у, мӕнӕ Клим цы дуканиты кой кодта, уыдон, уымӕн ӕмӕ уым ӕргътӕ зынгӕ фылдӕр нӕ фесты. Уый фӕстӕ та рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ног гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ амондзӕни. Нӕ зӕрды дардзыстӕм, уавӕр кӕй фенцондӕр уыдзӕн, еуыл сӕйраджыдӕр хӕлоф ма ма кӕнут. Цъиувӕдис дӕр кӕнын нӕ хъӕуы. Уыйадыл уал нӕ программӕйӕ хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Сымахӕн та нӕ зынаргъ уазджытӕ зӕгъын хӕрзбон, хӕрзизӕр. Гӕнӕнимӕ ма фӕстӕмӕ ногӕй ацы ныхӕстӕм раздӕхдзыстӕм, царды цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ куы рцӕуа, уӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Фыдыбӕстӕйы стыр хӕстӕй нырма бирӕ цауты тыххӕй нӕ зонӕм, бирӕ мингай салдӕтты стӕгдар ис ӕбӕрӕг ран. Нырма бирӕ адӕм агурынц сӕ хиуӕтты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Ивгъуыд ӕнусы стайы азты нӕ бӕстӕйы кусын райдыдта проект хӕсты архайджыты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны тыххӕй. Книга памяти, зӕгъгӕ, йӕ хонынц. Кусынц ыл нӕ республикӕйы дӕр, алы районы дӕр. Сӕ мидӕги йӕ мидис куыд баст у фыдыбӕстӕ уарзыны хъуыдыимӕ ӕмӕ фидӕны фӕлтӕрӕн цы пайда ӕрхӕсдзӕн, Уый тыххӕй та ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Ахуыргӕнӕг, ӕппӕтдунеон ораторты цӕдисы уӕнг Козаты Артуримӕ ӕмӕ Алагиры районы фӕсивӕды хъуыддӕгты ӕмӕ физкультурӕйы комитеты специалист Хадыхъаты Викторияимӕ. Ой, изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат. Уый тыххӕй, Виктория, фыццаг уал уӕд дӕу афӕрсон, уымӕн ӕмӕ ацы чиныгимӕ сӕрмагондӕй Алагиры районы уӕ хайад кусы. Йӕ мидис уӕддӕр сӕ мидӕг и, гӕнӕнимӕ йӕ чидӕртӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕны, ахӕм проект нӕм ис, уый кӕд ыл ныхас рагӕй цӕуы, уӕддӕр. Цы у уый, книга памяти хуыйны, салдӕтты ном сунусон кӕндзысты цы хуызы? Уый зӕрдӕ хорз иу хатт ма. Йӕ ацы проекты У тынг хорз хъуыды. Йӕ мидис цӕй мидӕг у? Чи, чи ма баззади, нӕ районӕй чи ацыди, ӕппӕт мах районӕй нӕ, фӕлӕ ма иннӕ районтӕн дӕр ахӕмтӕ мыййаг кӕд баззади, кӕй нӕ ныффыстой, чи кӕй ном рохуаты баззади. Иуӕйтӕ нӕм ӕрбацӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ мӕ сӕрыхицау уыди, фӕлӕ йе фсымӕр фыст никӕм ӕрцыди. Хӕсты у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыди, Алагиры районӕй ацыди, ӕмӕ мӕ сӕрхицау уыди, фӕлӕ йе фсымӕр фыст не рцыди, йе фсымӕры фсымӕр дӕр. Ӕмӕ уӕд уыдоны ныффыссӕм. Ӕрбахӕссынц нын сӕ гӕххӕттӕ, цыдӕриддӕр сӕм и, уыдон. Сӕ майдантӕ, сӕ къамтӕ мӕ сӕ ӕз мӕхимӕ сбӕрӕг кӕнын, сӕ къамтӕ сын сисын, ныффыссын сӕ мӕхимӕ ӕмӕ сӕ электрон хуызы ныффыссын, ныффыссын, бавӕрын сӕ. Мӕ афтӕмӕй ӕмбырд кӕнӕм. Бирӕ адӕм нӕм нӕ цӕуы. Иуӕй хорз у, ӕвзӕр уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй ӕмӕ иуӕй хорз у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕ фыст ӕрцыдысты сафоныл, ӕмӕ бирӕтӕн сӕ ном абон бон хъуыдыгонд у, сӕхиуӕтты дӕр сӕ зонынц. Фӕлӕ уӕддӕр ма ис ис ахӕмтӕ. Йе афтӕ зӕгъ, Зӕринӕ, фыст ӕрцыдысты гӕнӕн ис ӕмӕ ӕмӕ кӕм ӕрцыдысты фыст архивты уымӕ? Архивты дӕр, архивты дӕр, чингуыты дӕр кӕцытӕ сты книга памяти кӕй хонынц адӕм, мысӕн чингуыты дӕр сты фыст, фӕлӕ мӕнӕ интернеты тыгъдады бирӕтӕ бӕрӕггонд не сты. Не сты, ӕмӕ сӕ уӕд уырдӕм хӕссӕм мах дӕр. Мах сӕ ӕмбырд кӕнӕм, ӕмӕ сӕ уӕд и фӕстӕ хаст цӕмӕй ӕрцӕуой уырдӕм. Ермана, сымах сӕрмӕджытӕ ӕмбырд кӕнут, нӕ ис ӕппӕтуӕрӕсеон федералон стыр сайт, ӕмӕ Уырдӕм хаст цӕудзысты? Йӕ районы кӕй ӕмбырд кӕнынц, уыцы ӕрмӕджытӕ? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, уырдӕм цӕудзысты. Уый тыххӕй ма иумӕ сӕ фыццаг бацагурӕм, цы адӕм нӕм ӕрбацӕуынц, уӕд фӕзӕгъӕм, дзӕвгар нӕм афӕстиат вӕййынц, уый тыххӕй ма сӕ бацагурын фӕхъӕуы алыгъуызон мемориалы дӕр, память народа, ноджыдӕр ма цалдӕрты ма сӕ алкӕм дӕр бацагурын фӕхъӕуы. Ӕмӕ кӕд вӕййынц фыст, уӕд сын уӕд фӕзӕгъӕм, дӕ сыхаджы дӕр ма афӕрс, дӕ сыхаджы сыхаджы мыййаг кӕд йӕ афтӕ фӕнды нӕ цӕмӕй апарахат уа йӕ цы хабар, йӕ цы нӕхӕдӕг дӕр ӕй сбӕрӕг кодтам алырдӕмты, газеты дӕр ӕй ныффыстам, интернеты тыгъдады дӕр Раст дӕ бамбӕрстон, мӕ иннӕ районты минӕвӕртты дӕр Алы район дӕр уыцы куыст кӕны, алы районы дӕр йӕ Сымах, зӕгъӕм, ӕндӕр районы минӕвӕртты гӕххӕттытӕ нӕ райсдзыстут? Алкӕмӕ дӕр йӕхи район? Алкӕмӕ дӕр йӕхи район. Алы районы дӕр уыцы куыст цӕуы. Махӕн ма афтӕ дихгонд у, Алагиры мидӕг чи уыдон цӕмӕнмӕ хӕссынц, хъӕуты та сӕ хъӕуы хицауадмӕ хӕссынц, стӕй сӕ уӕд хъӕуы хицауадмӕ ма ӕрбахӕссы, ӕз сӕ баиу кӕндзынӕн ӕмӕ сӕ горӕтмӕ арвитдзыстӕм. Хорз, уӕд афӕрсдзыстӕм, мӕнӕ Артурӕй сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Артур Сунжӕйӕ дӕ, нӕ? Горӕтгӕрон районы Сунжӕйы хъӕуӕй, зӕгъ-ма, дӕ хиуӕттӕй хӕстӕджытӕй хӕстмӕ куыннӕ ацыдаид исчи, нӕ? Уыдысты мӕ хиуӕттӕй чидӕртӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕнӕ ерын чи сӕры кӕнӕ дзы хистӕртӕй исчи баззади, афтӕ нӕ хъуыддаг чи уыдис, уыдон нал сты. Фӕлӕ уӕддӕр зӕрдыл дарӕм уыцы хабӕрттӕ. Ӕнгом алцы нӕ зонын, фӕлӕ уӕддӕр Цавӕрдӕр хабӕрттӕ фехъуыстон мӕ хистӕртӕй. Мӕ фыды мад мын дзырдта арӕх, йе рдыгӕй чи тасыдис, уӕдӕ мӕ фыды рдыгӕй дӕр чи ацыдис, уыдоны тыххӕй дӕр мын дзырдтой, ӕрмӕг гыццыл кодта не вӕд. Мӕ ма мӕнӕ фарӕстӕм майы Сӕ нӕмттӕ сын ссарынц кувгӕ-кувын. Дыууын ӕртыккӕгӕм февраль дӕр хистӕртӕ комбырдгӕнджытӕ фӕныхӕстӕ кӕнынц, сӕ зӕрдыл бадарынц. Ма айхъусын сӕ ныхӕстӕ. Мадӕйӕр нӕ фӕфӕнды, мӕнӕ Зӕринӕ цӕй кой кӕны, алы районы дӕр иуӕй-иу уӕдӕ Сунжӕйы дӕр администрацийы сӕ бон ӕмбырд кӕнӕн уыдзӕн, кӕд Сунжӕйы нӕй гӕнӕн и, фӕлӕ Згуеваны уымӕн ма алы хъӕуы администрацийы дӕр ӕмбырд кӕнынц хӕстонты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Ма дӕ нӕ фӕндид, уӕхиуӕттӕй чи уыди хӕсты, уӕ хӕстӕджытӕй кӕд дзырдӕн зӕгъӕм, дӕ фыды фыд нӕ уыди, уӕддӕр дарддӕр чи уыдон. Мӕ уый тыххӕй ӕрбахастай къамтӕ, хъусынгӕнинӕгтӕ, уӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ, ӕмӕ уыдон сӕ ном сӕнусон кӕндзысты ахӕм хуызы. Нӕ дӕ фӕндид уый? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕнды нӕ фӕнды, уый сӕйраг нӕу, фӕлӕ уыцы хъуыддаг нӕмӕнгӕй дӕр кӕнын хъӕуы. Кӕмӕдӕриддӕр ис нывтӕ кӕнӕ ис ӕрмӕджытӕ, хъуамӕ сӕ хӕссой. Уымӕн ӕмӕ ерын райсӕм Фыдыбӕстӕйы хӕст нӕ, фӕлӕ уымӕй раздӕр цы хӕстытӕ уыдис, чи сын хъуыды кӕны сӕ хъайтарты? Мӕ уыдоныл куы фӕныхас кӕнӕм, уӕд зӕрдӕ уыйбӕрц нӕ агайынц. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы хӕст та, афтӕ зӕгъӕм, бынтон раджы нӕ уыдис. Ӕмӕ нӕхиуӕттӕ, нӕ хӕстӕджытӕ уым хӕцыдысты мӕ фӕсивӕд куы зоной, мӕнӕ мӕнӕн мӕ туджы, мӕ мыггаджы чидӕртӕ хӕцыдис, уӕд ӕй ӕндӕрхуызон йӕ зӕрдӕмӕ исын. Мӕ уый нӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы, скуыст кӕнын хъӕуы кӕмфӕнды. Мӕ иу ныхасӕй, Артур, уӕддӕр ды сӕмбырд кӕндзынӕ уӕ хӕстӕджыты тыххӕй ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ бахӕсдзынӕ, кӕнӕ та кӕйдӕр сразӕнгард кодтай уӕ мыггагӕй? Ерын бацыдтӕн уыцы куыст цӕуы, мӕ цӕмӕн зӕрдиагӕй. Виктория ӕрдӕбон афтӕ загъта, ӕмӕ адӕм куыддӕр нӕ зонынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр цӕуынц, уый. Мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй расидӕм, уыцы акцимӕ проекты тыххӕй, уый иу аз нӕ цӕуы. Нӕ цӕуы иу аз, нӕ цӕуы цалдӕр азы. Мӕ цымыдисаг кӕсы, цӕмӕ цӕуынц уӕд афтӕ ӕвзӕр адӕм. Куыд дӕм кӕсы, дӕумӕ, Артур, зонгӕ йӕ нӕ кӕнынц ӕви цы? Сӕ мидӕг йӕ хъуыддаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццагдӕр зонгӕ кӕй нӕ кӕныс, уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕрӕджы базыдтон. Ерын ӕз ӕмбырд кодтон мӕ мыггаджы тыххӕй ӕрмӕджытӕ, ӕрмӕст скъолайы. Уымӕн ма мын уыдис нысан, уымӕн ӕмӕ зыдтон, ахӕм куыст цӕуы скъолаты, мӕ мӕн дӕр фӕндыдис, конкурсмӕ уӕлдайдӕр цӕттӕ кодтон. Ӕмӕ Фӕлӕ хистӕрты хсӕн ахӕм хабӕртты тыххӕй арӕх нӕ фӕдзурынц, хистӕртӕн сӕхи царды хабӕрттӕ ис. Мӕ ауый у фыццаг причина. Фыццаг аххосаг? Аххосаг, о. Стӕй ма дыккаг аххосаг та афтӕ зӕгъдзӕн мӕ зын у ссарын ӕрмӕджытӕ. Адӕм нӕ февдӕлы архивтӕм дӕр бацӕуын. Стӕй ерын мӕнӕн афтӕ куы зӕгъиккой, дӕуӕн дӕхиуӕтты хсӕн, чи зоны, искӕй кой архивты ис, уӕд мӕм диссаг фӕкӕсид. Мӕм раздӕр мӕ сӕр ахӕм хъуыды дӕр нӕ уыдис, мӕ ныппырон мӕ исты фенон. Максма, науи ер мӕнӕ ӕппӕтуӕрӕсеон сайт чи уына, уым афтӕ зӕгъынц, цыма сымах ӕрбахӕссут, мӕ кӕд исты хъусынгӕнинаг хъӕуы, уӕд ӕй мах дӕр бацагурдзыстӕм. Виктория, сымахӕн уӕ бон у дзырдӕн зӕгъӕм, Алагиры цӕрджытӕй чидӕр ӕрбахаста хъусынгӕнинаг мӕ загъта, мӕнӕ мӕм ӕрмӕстдӕр яи фӕлмӕ мӕ фӕндид фылдӕр базонын. О, мах ма, мах афтид нӕхӕдӕг нӕ кусӕм, мах баст стӕм военкоматимӕ. Нӕ военкоматимӕ, ӕрдомӕн нӕ лагерӕн иу военкоматимӕ, уыдонимӕ фӕкусӕм. Афтӕ нӕм адӕм ӕмбырд вӕййынц ӕмӕ афтӕ иу цалдӕр мыггагмӕ сӕ уӕд ӕнӕмӕнгӕй уыдонимӕ сбӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы. Йӕ адон кӕм уыдысты, куыд уыдысты, фыст мыййаг ма сын кӕд исты цы нӕ зонынц сӕхиуӕттӕ, мыййаг ма сымахмӕ кӕд сымахмӕ кӕд исты ахӕм хабӕрттӕ зӕгъгӕ. Майыр зӕгъӕм, сымах проектыл чи кусы, уыдон сӕ бон у архивмӕ бацӕуынмӕ цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ агурын. Сымах афтӕ кӕнут? Уый радтой нын ахӕм бартӕ дӕр военкоматимӕ иумӕ уыцы куыст дӕр кӕнӕм. Федтай, Артуры хъуыддаг фенцондӕр и адӕмӕн, фӕлӕ уал ныртӕккӕ уӕд бакӕсӕм мах не рмӕгмӕ, нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт сбӕрӕг кодта, уӕддӕр ацы проекты мидис цавӕр у, бӕстон нын ӕй радзырдта ӕмӕ та бафи бакӕсӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй 37 азы рацыд, фӕлӕ нырма не сбӕрӕг сты ӕппӕт зынгхуыст салдӕтты нӕмттӕ, нырма бирӕ ӕбӕрӕг хъӕбултӕ нӕма ссардтой ӕппӕт ӕфсӕддонты стӕгдартӕ, нӕма зонӕм ӕппӕт адӕмы хъӕбатырдзинады тыххӕй. Уӕлахизы боны фӕндзайӕм азмӕ нӕ бӕстӕйы се ргом аздӕхтой ацы аипдзинад сраст кӕнынмӕ, ӕмӕ нӕм уӕд фӕзынди салдӕтты нӕмттӕ сӕнусон кӕныны тыххӕй чиныг, хуыйны «Книга памяти», проект апарахат ӕппӕт регионтыл дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон чиныджы ис 100 милуан сыфы. Хъусынгӕнинӕгтӕ исты 200 000 архивон ӕрмӕгӕй. Электрон чиныджы ис, советон салдӕтты 3 милуан хатты кӕй схорзӕхджын кодтой, уый тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны проектыл куыст цӕуы 1980 азтӕй нырмӕ. Нӕ республикӕйы ветеранты совет кусы чиныг Ирыстоны хъӕбулты-йыл. Ныхас дзы цӕуы, хӕстӕй чи нал сыздӕхт, уыдоныл. Ныридӕгӕн дзы мыхуыргонд ӕрцыд 22 томы. Иннӕ чиныг хуины Уӕлахизы салдӕттӕ, уым та ӕрмӕджытӕ мыхуыргонд цӕуынц, хӕстӕй чи сыздӕхт, уыдоныл, сцӕттӕ дзы 10 томы, чингуытыл куыст цӕуы дарддӕр. Агурӕн сайт «Книга памяти»-йы салдӕтты кӕнӕ ветеранты ном ссарӕн ис адӕймаджы ном ӕмӕ мыггаг бафысгӕйӕ. Салдаты ном зындгонд куы нӕ уа, уӕд ӕй ссарӕн ис, кӕм ӕмӕ кӕд райгуырди кӕнӕ кӕм хӕцыди, уыцы хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ. Ахӕм ӕрмӕг бузныг Уыртаты Сӕрмӕтӕн. Раст зӕгъгӕйӕ мӕнӕн дӕр цымыдисаг уаид. Ӕмӕ бацагуырдтон ӕз дӕр мӕ фыды фыды ном, фӕлӕ йын не ссардтон, гӕнӕнимӕ йӕ раст нӕ агурын. Фӕлӕ ма йӕ хъуыды кӕнын, администраци нӕ агуырдта къамтӕ дӕр, ӕрмӕджытӕ дӕр ӕмӕ нӕм цы уыди, уыдон радтам. Виктория, раст куыд ссаргӕ у, раст зӕгъгӕйӕ, Алагиры районы дӕр бацагуырдтон Ермана салдӕтты мыггӕгтӕ ӕмӕ дзы дыууӕ адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ рацыди. Кӕд, мыййаг, адӕм раст нӕ зонынц, куыд агургӕ у, уый сайты. Ирӕ афтӕ зӕгъыс мӕ, онлайн хуызы йӕ кӕнынц уыцы чиныг. Куыд ӕй ссарӕн и раст, цӕмӕй дзы фенай дӕхиуӕтты мыггӕгтӕ мӕ нӕмттӕ? Ома ахӕм йеддӕр ма дзы хӕсты хӕстмӕ чи ацыди, Фыдыбӕстӕйы сты хӕстмӕ, уыдонӕн сӕ мыггӕгтӕ бирӕтӕн раст фыст не рцыдысты. Уырыссагау сӕ куыд фыстой, куыд ед кодтой, гъер бирӕтӕн, зӕгъӕм, ноггау мӕ дзы ночь кау, афтӕ теттӕ фыст сты. Ӕмӕ сӕ алыгъуызон фӕагурын фӕхъӕуы. Ома, гъер дӕхион мыггаг райс, цы мыггаг агурыс, уый ууыл ахъуыды кӕ, уырыссагау та куыд уыдзӕни, зӕгъгӕ. Ӕмӕ алыхуызон хӕстӕгӕм цы мыггӕгтӕ сты, уыдон бафтау. Йӕ афтӕмӕйты кӕм мыггаг раст фыст не рцӕуы, кӕм ном фыст раст не рцӕуы, кӕм фыдном раст фыст. Йӕ афтӕты алыхуызон рӕдыдтытӕ дзы вӕййы, ӕмӕ ма дзы уыцы зындзинад дӕр и. Уыцы иу адӕймаг вӕййы цалдӕр хуызы фыст дӕр ма, афтӕ дӕр ма дзы и. Ахӕм дӕр ма дзы и сусӕг. Цӕмӕй ӕрмӕг сфидар кӕнат, уый тыххӕй сымахӕн бастдзинад вердыбон загътай ӕфсӕддон комиссарадтимӕ уын бастдзинад и, фӕлӕ цӕмӕй ӕрмӕг сфидар кӕнат ӕмӕ йӕ интернеты ауадзат, уый тыххӕй уӕ цавӕрдӕр бӕлвырд бар райсын фӕхъӕуы? Ке сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд ӕй бафыссӕм. Мӕ сбӕрӕг кӕнут хиуӕтты фӕрцы ӕрмӕстдӕр ӕви ма военкоматы фӕрцы? Уӕд бадзӕбӕхтӕ кӕнӕм, иумӕйаг дзы скӕнӕм. Куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ мын военкомат цы загъта, мӕнӕ мын хиуӕттӕ цы хабӕрттӕ ӕрбахастой, мӕ дзы фыст вӕййы алцыдӕр. Чи ӕрбахаста, чи йын у, цытӕ ӕрбахаста, алцыдӕр дзы фыссӕм. Дзыхӕй цы дзуры, уыдӕтты дӕр ныффыссӕм, йӕ хъуыдытӕ дӕр, цы ма дзы хъуыды кӕны йӕ йӕхиуӕттӕй дӕр. Бинонтӕ йын дзы баззади, бирӕтӕм писмотӕ нал баззади, хъыгагӕн. Хъыгагӕн, бирӕтӕм сӕ майдантӕ дӕр нал баззади, ӕмӕ уыдон та бынтон зын агурӕн вӕййынц. Цыдӕриддӕр ӕрмӕг и, уыдон иууылдӕр сымах ныммыхуыр кӕндзыстут сайтты, афтӕ? Ӕз сын сӕ къам сисын мӕ сӕ куыд мӕ бон у, афтӕ сӕ йедмӕ хӕссын, цӕмӕй мацы ферох уа. Режиссертӕй ма ракурдзӕн, хорзӕхӕй цы ӕрмӕджытӕ нӕм и, мӕнӕ писмотӕ, майдантӕ, уыдон ма иу хатт равдисӕм, ӕмӕ йӕ цӕмӕй адӕм ӕмбарой, мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ уынӕм, йӕ уыдон сымахмӕ кӕй бахастой, уыцы ӕрмӕджытӕ сты нӕ? Цы хуызы хъуамӕ уой, гӕнӕн и ӕмӕ хӕстон адӕймаджы тыххӕй ӕппындӕр ницавӕр хъусынгӕнинаг, ӕрмӕст ын йӕ ном, йӕ мыггаг кӕм райгуырди, уый зонут, уӕддӕр уыцы ӕрмӕджытӕ дӕр цӕуынц. Цыдӕриддӕр мӕм ӕрбахӕссынц, уыдон иууылдӕр мӕхимӕ бапълан кӕнын, ныффыссын сӕ, бахӕссын сӕ. Чи зоны, уыцы иу рӕстӕг рацӕудзӕни, мӕ ма абон нӕ цӕсты кадджын цы хабӕрттӕ не сты, уыдон райсом зӕгъдзысты, ой, мӕнӕ ма дӕр афтӕ уыди, ӕз мӕнӕ йойы фӕдон дӕн, афтӕ йом уыди. На, мӕнӕ ацы майдантӕн сӕ хабар тынг зын у, уый тыххӕй мӕ бирӕтӕн баззади майдантӕ сӕхӕдӕг сӕ гӕххӕттӕ нал. Мӕ иуӕй дӕр сбӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы. Уый тыххӕй мӕ уыдонӕн сӕ къам сисдзынӕ, фӕлӕ сын гӕххӕтт куы нӕ уа, уӕд ницы сты. Ӕнӕзакъоныл нымад у, нӕ? Уӕд ницы сты. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Виктория, мӕнӕ цы ӕрмӕджытӕ фембырд кӕнут, нӕ, уыдон уый фӕстӕ бапълан кӕндзыстут ӕмӕ сӕ мыййаг ветеранты советимӕ дӕр искуыд архайут? Уыдон дӕр ма нӕм радтой, цы сӕм баззади, уыдонмӕ дӕр ма ахӕм гӕххӕттытӕ мӕнӕ адон хаст ӕрцыдысты, уыдон дӕр ма номхыгъдтӕ сӕм и. Мӕнӕ адон та мах районӕй ацыдысты. Ахӕм ӕмӕ ахӕм хъӕуӕй, зӕгъӕм, бирӕгъзӕнгӕй, фӕлӕ не рцыдысты никӕм фысты, уыдон дӕр нын тынг ӕххуыс бакодтой. Кӕрӕдзимӕ ӕмгуыст кӕнут уымӕ, нӕ? Ӕмгуыст Ерна программӕйы разӕй мах нӕхи сбастам ветеранты советимӕ, уым та ацы чиныгыл кусы Юрий Титаренко. Ма мын цымыдисаг хабӕрттӕ дӕр радзырдта. Зынгонд куыд у, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ Цӕгат Ирыстонӕй ацыди 170 адӕймаджы. Ер цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕмткӕй районтӕ дӕр, Дзӕуджыхъӕуы дӕр, уыдон та стыр мӕстдӕр 12 000 адӕймагыл конд. Ома, ӕрма хъуыды кӕнут, 117 000 адӕймаджы хӕстмӕ ацыди, ӕмӕ дзы ныртӕккӕ ӕрмӕджытӕ ис ӕрмӕстдӕр 12 000 адӕймагыл. Уым ма цас куысти, ӕмӕ ма дзы цас архайд ис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, Артур, ды куыд сывӕллӕттимӕ дӕр кусыс, Мӕ уый тыххӕй фӕнды дӕу афӕрсын, ер мӕнӕ йӕ ацы хъуыддаг сфӕйлауын, фӕсивӕдимӕ архайын ӕмӕ абон дзурӕм Фыдыбӕстӕ уарзыны хъуыддагыл, историмӕ ргом аздахыныл, патриотизмыл цас ахсджиаг сты, мӕнӕ йӕ ацы хъуыддӕгтӕ зонын, кусын уыдоныл ӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ адӕймаджы гуырын кӕнын. Тынг ӕвзӕр. Куыд оратор, оратор дӕ, нӕ? Афтӕ нын дӕ хорзӕхӕй дӕ хъуыдытӕ бамбарын кӕн. Тынг ӕвзӕр афон дзуринаг стӕм патриотизмы тыххӕй. Фыдыбӕстӕ уыцы уавӕрмӕ куы бахӕццӕ вӕййы ӕмӕ хӕссын куы бахъӕуы, уӕд уый хъыгаг у. Фӕлӕ Ерын мӕн нӕ фӕнды хӕсты тыххӕй дзурын, раззагӕ. Уый тыххӕй нӕ дзурӕм. Мах дзурӕм. Мӕ фӕнды ӕуыл аныхас кӕнын, ма хъуыды кӕнын, мӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Суй мӕнмӕ гӕсгӕ патриотизм мӕ йӕ уидӕгтӕ кӕй сӕфынц. Уымӕн ӕмӕ Ерын бӕстӕйы мидӕг адӕм сӕ уагыл куы уой, уӕд сӕм чидӕртӕ знӕгтӕ, афтӕ зӕгъӕм, ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кӕнжысты мӕ сабыр сӕржыстӕм. Мӕ кӕсӕй росӕвы патриотизм мерын ӕз хъуыды кодтон, афтӕ куы акӕсай адӕммӕ, Мах у алцӕуыл ахуыр кӕнӕм кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Ма не взаг дӕр, не гъдау дӕр нӕ кӕм цӕрӕм, уыцы бынатмӕ ахастдзинад дӕр, йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр ӕмӕ нӕ уазджытӕм сысастӕй кӕсӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр сысастӕй кӕсӕм, уыдӕттӕй иуылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ис ахӕссӕн патриотизммӕ. Ерын ӕз сывӕллӕттимӕ кусын, мӕ цыппор азы мидӕг мӕнмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ фӕкодтой ныййарджытӕ мӕ, ӕвӕццӕгӕн, 90% иронау нӕ дзурынц. Сӕ ныййарджытӕ та сты ирӕттӕ. Ма кӕм кусыс, Артур? Дзӕуджыхъӕуы ӕви районы? Дзӕуджыхъӕуы кусын, районы дӕр акуыстон, скъола Харизма, ораторон скъола, Тотраты Давиды скъола, ӕмӕ уырыссагау ахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй, уымӕн ӕмӕ иронау куы ахуыр кӕнӕм, уӕд нӕм ничи кӕнджын сывӕллӕтты. Ма дӕ фӕндид, цӕмӕй иронау ахуыр кӕнай? Мӕ фӕлвӕрдтам, тынг мӕ фӕнды. Уыцы хъуыдытӕ нӕ ныууагътон, фӕлӕ ныры рӕстӕджы зын у ӕндӕрхуызон хъӕлвӕчгын хъуыддаг саразын. Дыууӕ азы размӕ рекламӕ дӕр скодтам, ома ирон ӕвзагыл ахуыр кӕнжыстӕм, мӕ нӕм иу лӕг йеддӕмӕ не рбазырдта. Фӕлӕ уырыссагау сахуыр кӕнын ӕнцондӕр у. Ӕнцондӕр у, уойӕ. Цӕй, уымӕн ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц ницы у, хъуыддӕгтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхи фӕрцы куы баиу уой нӕ тыхтӕ, нӕ фӕндтӕ уӕд раивӕн ис ныр дӕр ма. Фӕлӕ ма дзы уыдтӕ ӕдде ноджы цыдӕртӕ ис. Ерын, мӕнмӕ гӕсгӕ, патриотизм се ппӕт фылдӕр баст у уарзондзинадимӕ. Адӕймагӕн фыццаг йӕхимӕ уарзондзинадимӕ. Уымӕн ӕмӕ сывӕллоны куы сахуыр кӕнай гыццылӕй йӕ уат ӕфснайын, уымӕн ӕмӕ дӕу у, мӕ зыды дӕ, мӕ зы сыгъдӕг куы уа, уӕд дӕхи хуыздӕр хатдзынӕ. Стӕй йӕ ныййарджытӕ цы хӕдзары цӕрынц, уый йӕхион куы нымайа. Стӕй уынг, уынджы куы фыдаг кӕна, куы брон кӕна, уӕд ын хъуамӕ хистӕртӕ ӕмбарын кӕной, кӕд ды уарзыс дӕ мады, уӕд дӕ мад у дӕу у, афтӕ нӕу, мӕ ды уарзыс. Мӕ уынг дӕр дӕу у, фӕлӕ уынг ӕрмӕст дӕу нӕу. Уый дӕ мады дӕр у, мӕ дӕ сыхаджы мады дӕр у, мӕ исты куы ӕвзӕр куы аразай, уӕд ӕвзӕр уызен дӕуӕн дӕр, дӕ мадӕн дӕр, дӕ фыдӕн дӕр ӕмӕ дӕ сыхӕгтӕн дӕр. Мӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕн барой, мӕ алцыдӕр у баст. Мах ӕмсӕстӕй кӕсуй, кӕм цӕрынц, уымӕ. Уӕд сӕ уӕлдай хатт патриотизмыл ахуыр кӕн дӕр нӕ хъӕудзӕнис. Патриотӕн цы миниуджытӕ ис, уыдон сын уыдоныл ахуыр кӕндзысты бары-нӕбары дӕр. Се взагмӕ дӕр, се гъдаумӕ дӕр, сӕ культурӕмӕ дӕр ӕмӕ цы ран цӕрынц, уымӕ дӕр. Ахӕм хъуыдытӕ мын ис. Ир, раст зӕгъгӕйӕ, ацы темӕйыл куы фӕдзурӕм патриотизм, фыдыбӕстӕ уарзыныл, уӕд арӕх сӕмбӕлӕм ахӕм къуылымпыдзинӕдтыл. О, мӕнӕ стыр ныхӕстӕ кӕнӕм патриотизм ӕмӕ уыцы хъуыдыйӕн йӕ мидис ӕмбаргӕ дӕр нал фӕкӕнӕм. Афтӕмӕй та патриотизм, ды куыд зӕгъыс, Артур, афтӕмӕй баст у цавӕрдӕр стыр ӕмӕ мӕнӕ пафос кӕй хонынц, ахӕм хъуыддӕгтимӕ нӕу, фӕлӕ ӕрвылбоны цардимӕ дӕр. Виктория, ды куыд нымайыс, ноджы ма афтӕ ма бирӕтӕ дӕр фӕзӕгъынц, патриотизмыл дзурын нӕ хъӕуы, ууыл кусыныл хъӕуы, зӕгъгӕ. Ды куыд нымайыс, Виктория, мӕнӕ абоны царды уавӕртӕм кӕсгӕйӕ, нӕ хъӕуы цӕгӕйдӕр уыцы ӕнкъарӕн хъомыл кӕнын, дзурыныл хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы, раст зӕгъгӕйӕ, дызӕрдыг фӕкӕнын уыцы хъуыддагыл. Ӕгӕр бирӕ йыл нӕ дзурӕм, мӕнӕ иу афон куыд стынг стӕм, не взаг сӕфы, не взаг сӕфы, ӕгъдӕуттыл дзурыныл систӕм, ӕмӕ ӕгъдауы мидис бахъахъхъӕныны бӕсты не стырдӕр фарст сси, фынджы уӕлхъус хъуамӕ цал сидты ракӕнӕм, уый. Ам дӕр та афтӕ нӕ рауайдзӕни, ӕппынӕдзух дзурӕм патриотизмыл, фӕлӕ йӕ фӕстӕ та цы и, цӕмӕ нӕ хъӕуы? Хъӕуы, куыннӕ хъӕуы, уый куы хъӕуы. Махмӕ Лагеры районы ёй дзургӕ йыл уыйбӕрц нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕм ис патриотизм. Мӕнӕ йӕ ацы проектӕй дӕр та зӕгъдзынӕн, ӕрбахӕссынц Фыдыбӕстӕмӕ чи ацыди, уыдонӕн сӕ кой дӕр нал и, фӕлӕ сӕ кой дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ сыгъдӕг нал сты, хъыгагӕн, фӕлӕ сӕ цоты цот. Ӕмӕ сӕ ахӕм зӕрдӕбын ныхӕстӕ фӕкӕнынц сӕхиуӕттӕй мӕ йӕ афтӕ ну бӕрӕг сыл вӕййы, ӕмӕ сӕ не сты рох. Чи, бирӕтӕ вӕййынц ахӕмтӕ, йафгӕ дӕр ӕй нӕ, хъуыды дӕр ӕй нал кӕны, уынгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкодта, чи нӕ ацыди, йӕ бабайы, йӕ фыды фыды фыд, ну, фыды фыды. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕм Эдӕ йе рбахӕссынц мӕ фӕзӕгъынц, Виктория, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ яй уыди мӕ деду. Яй уыди мӕ дедуйӕн йе фсымӕр. Кӕд гӕнӕн и, уӕд сӕ зӕрдӕтӕ дӕр ма ӕрбауынгӕг вӕййынц, ӕрыгон чызджытӕ дӕр вӕййынц, лӕппутӕ дӕр. Кӕд ёмӕ истыл дӕр ницы и патриотизм. Ёй нӕу патриотизм уӕдӕ цы у? Йӕ ӕвдисӕнтӕй иу. Иугӕр та раздӕхтам нӕ ныхас салдӕтты ном сынусон кӕныныл, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, абон ма йын нӕ телеуынад дӕр дзырдтой, абон йӕ райгуырӕн бон у ӕмӕ йӕ бӕрӕг кӕны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Цалиты Сафарби. Дунейы рухс федта Дур-Дуры хъӕуы. 19 азы йыл куы сыхӕст, уӕд хӕстмӕ ацыди. Уый та уыди 1940 дыккӕгӕм азы. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕдта Украинӕйы фронты, Сталинграды ӕмӕ Курскы бынмӕ хӕстыты. Мӕлӕты цӕстытӕм иумӕ дыууӕ хатты нӕ бакаст, фӕлӕ федта Уӕлахизы бон. Фарӕстӕм майыл сымбӕлд Венӕйы. Ныртӕккӕ хӕсты ветераныл сыххӕст 99 азы. Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ Сафарби у Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй хистӕр шофыр. Хуыцау ын цы бонтӕ радта, уыдон цӕрдӕгӕй арвитӕд, йын зӕгъы нӕ зӕрдӕ Сафарбийӕн. Афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхасӕн хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ, Артур, дӕумӕ ма мӕ раздӕхын фӕнды ныр уавӕры фӕсивӕдӕн. Дӕ зӕрдӕ цы зӕгъид, цы у Фыдыбӕстӕ уарзыны хъуыддаг? Уый рог фарста нӕу, уӕлдайдӕр ныры рӕстӕджы. Ӕз патриотизмы тыххӕй та зӕгъон, Нӕ зонын иу лӕджы дӕр кӕсы райгуырди патриотӕй, фӕлӕ зонын ахӕмты, кӕстӕ сӕ фыдыбӕстӕ райвзӕрст ӕндӕр хуыздӕр бӕстыл, ам нӕ Ирыстон дӕр. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фыдыбӕстӕйы уарзондзинад уый у, ӕмӕ ас зӕххыл райгуыргӕйӕ, цыдӕриддӕр ыл ма ссӕуа, чидӕриддӕр хицаумӕ хицӕуттӕ раив-баив кӕнынц, мӕ адӕмы сӕрд дӕр хицӕутты раив-баивимӕ дыууӕрдӕм кӕны, фӕлӕ цы зӕххыл райгуырдтӕ, уымӕн аргъ куы кӕнай, мӕ уый разӕй та цы адӕм цӕры, уыдонӕн аргъ куы кӕнай. Ӕз нӕ зӕгъын, мӕ алкӕй дӕр алкӕмӕн дӕр хъом аргъ кӕны, адӕм алыхуызон сты, фӕлӕ дӕ адӕмы хаттӕн аргъ куы кӕнай. Мӕ куы зонай, куы мбарай мӕ адӕймагӕн йӕ истори куыд вӕййы, йӕ райгуырдӕй йӕ амӕлӕтмӕ, адӕмыхаттӕн дӕр афтӕ вӕййы. Мӕ сывӕллон куыд фӕхъомыл кӕны, фыццаг вӕййы гыццыл ӕнӕмбаргӕ, стӕй бахъомыл вӕййы, свӕййы гыццыл, афтӕ зӕгъӕм, фыдаг, фӕлӕ тыхджын. Стӕй йыл кӕцыдӕр кары та зонд бафты фылдӕр. Мӕ ӕрсабыр вӕййы мӕ ӕндӕрхуызон февдисы йӕхи. Адӕмӕн дӕр, адӕмыхаттӕн дӕр ахӕм истори вӕййы. Мӕ кӕд кӕмӕндӕр абон йӕ адӕмыхатты уавӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы, уӕддӕр рынхъомӕ аргъ кӕна. Уымӕн ӕмӕ алцыдӕр мах фӕндтӕм гӕсгӕ кӕнгӕ нӕу, фӕлӕ цы фыд, цы мадӕй ныййардтой нӕлгоймаджы кӕнӕ сылгоймаджы, уыдон кӕцӕйдӕр рацӕугӕ сты. Ӕмӕ уидӕгтӕн аргъ кӕнын хъӕуы кӕддӕриддӕр. Кӕннод дӕ дуне историйы дымгӕ кӕдӕмфӕнды рахӕссы ӕмӕ кой дӕр ничиуал фехъусы. Абон иу цымыдисаг ныхас фехъуыстон ацӕргӕ сылгоймагӕй ма афтӕ зӕгъы, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куы цӕрай, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, уӕд цӕрын ӕнцон у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн патриотизм уый дӕр у. Зынаргъ былтӕ, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ адӕмыхӕттыты истори афтӕ рауайы, ӕмӕ дзы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сарӕх вӕййынц патриотизмы фыдыбӕстӕ уарзынимӕ баст хъуыдытӕ. Фӕлӕ патриотизм иу афонӕй иннӕмӕ дзурын кӕуыл хъӕуы, ахӕм ӕмбарынад нӕу. Уый хъуамӕ уа ӕрвылбоны куыст, ӕрвылбоны хъомылад. Патриотизм у уӕззау рӕстӕг уӕйгӕнджытӕ ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕ се мбӕстонты уавӕр куы фембарынц ӕмӕ ӕргътыл куы нӕ схӕцынц, уӕд уый. Патриотизм у зын рӕстӕг ӕххуысхъуаг адӕмӕн баххуыс кӕнын, адӕмыхаттӕн йӕ фӕсивӕды, йӕ кӕстӕрты фыдбылызӕй бахъахъхъӕнын. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Хӕрзизӕр.